pim rim pim pim rim pim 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 rim pim pim pam pam pararara สวัสดีค่ะพบกับไอโกะในรายการ Happy Time รายการที่ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ทิปความรู้และเรื่องราวดีๆแล้วแฮปปี้ไปพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชมเคยได้ยินหรือเปล่าคะวลีที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นวันนี้ในช่วง Happy Story ก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความเพียรหรือกลิตที่ทำให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตเราไปพบกันในช่วง Happy Story เลยค่ะ Happy Story สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่เจนนี่และโอลิฟกับช่วง Happy Story ช่วงที่จะนำเรื่องราวการทำความดีจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะขอเริ่มต้นช่วงของเราด้วยคำถามเบาๆกันนิดนึงค่ะคำถามว่ายังไงคะพี่เจนนี่ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคะอันนี้จริงๆใช่ไหมคะเนี่ยล้อเล่นก็ได้ค่ะแต่ว่าคำถามของเราในวันนี้นะคะจะมีสาระนิดนึงค่ะโอลิฟคำถามนี้เป็นยังไงบ้างคะเนี่ยโอเคค่ะเริ่มเลยนะคะค่ะน้องๆและโอลิฟคิดว่าอะไรเอ่ยเป็นปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของเราค่ะคำถามมาซะมีสาระขนาดนี้ลิฟคงคิดหนักเลยค่ะน่าจะต้องเรียนเก่งแล้วก็ฉลาดมากๆเลยนะคะถึงจะประสบความสำเร็จแต่ไม่ใช่หรอกค่ะพี่เจนนี่เฉลยเลยดีกว่าค่ะคำตอบมีแน่นอนค่ะแต่ว่าคนที่จะมาเฉลยนะคะไม่ใช่พี่เจนนี่ค่ะแต่ว่าเขาเป็นถึงนักจิตวิทยาชาวอเมริกันค่ะแล้วเขาอยู่ไหนล่ะคะเนี่ยคือวันนี้เขาไม่ได้มาค่ะแต่ว่าเรานะคะจะไปรับฟังคำตอบของเขานะคะจากวิดีโอเท็ดนั่นเองค่ะโดยนักจิตวิทยาท่านนี้นะคะเขามีชื่อว่าแองเจล่าลีดักเวิร์ดนะคะแล้วก็เขานะคะเขาบอกว่าคนเรานะคะถ้าจะประสบความสำเร็จเนี่ยจะมีอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะนั่นเขาเรียกว่า grit นะคะหรือว่าในบริบทนี้นะคะหมายความว่าความเพียรค่ะแล้วมันจะทำให้ประสบความสำเร็จยังไงล่ะคะเนี่ยน้องโอลิฟอยากรู้แล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นเรารอช้าไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับวิดีโอจากเท็ดกันเลยดีกว่าค่ะไปชมกันเลยค่ะไปชมกันเลย When I was 27 years old, I left a very demanding job in management consulting for a job that was even more demanding, teaching. I went to teach 7th graders math in the New York City public schools. And like any teacher, I made quizzes and tests, I gave out homework assignments. When the work came back, I calculated grades. What struck me was that IQ was not the only difference between my best and my worst students. Some of my strongest performers did not have stratospheric IQ scores. Some of my smartest kids weren't doing so well. And that got me thinking. The kinds of things you need to learn in 7th grade math, sure, they're hard. Ratios, decimals, the area of a parallelogram. But these concepts are not impossible. And I was firmly convinced that every one of my students could learn the material if they worked hard and long enough. After several more years of teaching, I came to the conclusion that what we need in education is a much better understanding of students and learning from a motivational perspective, from a psychological perspective. In education, the one thing we know how to measure best is IQ. But what if doing well in school and in life depends on much more than your ability to learn quickly and easily? So I left the classroom and I went to graduate school to become a psychologist. I started studying kids and adults in all kinds of super challenging settings. And in every study, my question was, who is successful here and why? My research team and I went to West Point Military Academy. We tried to predict which cadets would stay in military training and which would drop out. We went to the National Spelling Bee and tried to predict which children would advance farthest in competition. We studied rookie teachers working in really tough neighborhoods, asking which teachers are still going to be here in teaching by the end of the school year. And of those, who will be the most effective at improving learning outcomes for their students? We partnered with private companies asking which of these salespeople is going to keep their jobs and who's going to earn the most money. In all those very different contexts,
one characteristic emerged as a significant predictor of success. And it wasn't social intelligence, it wasn't good looks, physical health, and it wasn't IQ. It was grit. Grit is passion and perseverance for very long-term goals. Grit is having stamina. Grit is sticking with your future, day in, day out, not just for the week, not just for the month, but for years, and working really hard to make that future a reality. Grit is living life like it's a marathon, not a sprint. A few years ago, I started studying grit in the Chicago public schools. I asked thousands of high school juniors to take grit questionnaires, and then waited around more than a year to see who would graduate. Turns out that grittier kids were significantly more likely to graduate, even when I matched them on every characteristic I could measure, things like family income, standardized achievement test scores, even how safe kids felt when they were at school. So it's not just at West Point or the National Spelling Bee that grit matters, it's also in school, especially for kids at risk for dropping out. To me, the most shocking thing about grit is how little we know, how little science knows about building it. Every day, parents and teachers ask me, how do I build grit in kids? What do I do to teach kids a solid work ethic? How do I keep them motivated for the long run? The honest answer is, I don't know. What I do know is that talent doesn't make you gritty. Our data show very clearly that there are many talented individuals who simply do not follow through on their commitments. In fact, in our data, grit is usually unrelated or even inversely related to measures of talent. So far, the best idea I've heard about building grit in kids is something called growth mindset. This is an idea developed at Stanford University by Carol Dweck, and it is the belief that the ability to learn is not fixed, that it can change with your effort. Dr. Dweck has shown that when kids read and learn about the brain and how it changes and grows in response to challenge, they're much more likely to persevere when they fail because they don't believe that failure is a permanent condition. So growth mindset is a great idea for building grit, but we need more. And that's where I'm going to end my remarks, because that's where we are. That's the work that stands before us. We need to take our best ideas, our strongest intuitions, and we need to test them. We need to measure whether we've been successful, and we have to be willing to fail, to be wrong, to start over again with lessons learned. In other words, we need to be gritty about getting our kids grittier. Thank you.อ๋ออย่างนี้นี่เองหนึ่งลักษณะที่จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จในชีวิตของคุณนั่นก็คือกริตหรือความเพียรนั่นเองค่ะต้องจำไว้ให้ดีๆเลยนะคะเนี่ยใช่แล้วค่ะแล้วก็จากการที่แองจิล่านะคะเขาบอกว่ากริตนะคะก็คือการทำอะไรบางอย่างที่เรารักนะคะด้วยความรักทุ่มเทบากบั่นจนกว่าจะประสบความสำเร็จค่ะเขาเปรียบเสมือนการวิ่งมาราธอนมากกว่าการวิ่งในระยะสั้นค่ะเพราะว่าจุดประสงค์ที่สำคัญนะคะก็คือการไปถึงเส้นชัยค่ะไม่ว่าจะช้าจะเร็วจะก่อนหรือว่าจะหลังค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูวิดีโอดีๆได้ที่ www.ted.com ได้เลยนะคะค่ะวันนี้นะคะเราต้องขอบคุณวิดีโอดีๆจากเท็ดด้วยนะคะแต่วันนี้เวลาของพี่เจนนี่และโอลิฟก็หมดลงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาชมเรื่องราวการทำความดีจากทั่วทุกมุมโลกได้ที่ช่วง Happy Story ในครั้งหน้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเรา2คนต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวกลับไปพบกับน้องไอโกะผู้น่ารักกันเลยดีกว่าค่ะรู้อย่างนี้แล้วก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าคนที่มีความพยายามมีความเพียรและมีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตด้วยกันทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากแนะนำหรือติชมรายการก็สามารถติดต่อเราผ่านที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไอโกะต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในทิปความรู้เรื่องราวดีๆแล้วแฮปปี้ไปพร้อมกันกับ Happy Time ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมเร็วไวตามมาสิไม่ได้ยากสักนิดเริ่มต้นกันเลยต้องไม่นิ่งนอนเฉยสักวินาที